أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. Bu Allah-u Teala'nın bize büyük bir lütfudur ki o
bizleri zamanın imamı, vaad edilen Mesih ve Mehdi'yi kabul etmemizi bize nasip etmiştir. Her nerede ve her hangi konuda bize yol gösteriyorsa, yol sormak istiyorsa, bir şey öğrenmek istiyorsak, Kur'an-ı Kerim'de beyan edilen hikmet incilerini aramak gerekiyorsa yahut onları arıyorsak, o zaman Yüce Allah'ın gönderdiği bu yüce zatın yazılarını görüyoruz. Eserlerinde demin okuduğum ayet-i kerime genellikle biz bunları okuyoruz. İkinci rekatta bu ayetler vardır. Gâşiye suresinin bu ayetlerde birinci ayet demin okuduğum afala yanzuruna ilal ibli keyfe hulikat, siz develere bakmıyor musunuz? Onlar nasıl yaratılmıştır? Bunun tefsiri Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam beyan etmiştir. O kendi derinliğinden ve güzelliği ve ilim, bilgi ve irfan ve ameli halete uygulamanın çok güzel bir manzarasını ileri sürüyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu ayetten peygamberlik ve imamlığa itaat etmenin meselesini halletmiştir ve peygamberlik ve imamet ile ona bağlı kalanlar için temel şey vardır, itaat ve kamil itaat. Onu Mesih Maud Aleyhisselam ibil yani deve ya develer ismiyle beyan bağlayarak onu beyan etmiştir. Zahirde bu çok tuhaftır. Peygamberlik ve imamlık ve devenin ne alakası vardır? Ancak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam nasıl açıklayarak bunu beyan ettiyse onun insan görür ki hayret içinde kalır. Ne kadar idrakı vardır. Ben tefsirini sizin önünüze koyuyorum. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de bu ayet vardır. Afala yanzuruna ilal ibli keyfe hulikat. Bu ayet peygamberlik ve imamlığın meselesini halletmek için çok yardımcıdır. Devenin Arapçada 1000'e yakın ismi vardır ve o isimler arasından ibil kelimesi alınmıştır. Onda ne sır vardır? Niye ilal cemale dahi denebilirdi? Cemel dahi deve demektir. Asıl şudur ki şu anlaşılıyor ki cemel tek deveye denilir ve ibil çoğul adıdır. İsmi cema. Burada Allah-u Teala temeddüni, kültürel ve icmali güzellik durumunu göstermek istiyordu. Cemel kelimesiyle bunu ifade etmek zor idi. Onun için ibil kelimesi kullanıldı. Develer birbirine itaat ederler ve birbirine uyarlar. Bakınız, onların uzun bir kuyrukları olur. Nasıl belli bir devenin arkasında hızlı bir şekilde yürürler ve ilk imam olarak yürüyen deve tecrübe sahibi olur ve yolu iyi bilen olur. Sonra bütün develer aynı hızla yürürler ve onlardan hiçbirisinin kalbinde başkasının arkasında heves olmuyor. Diğer insanlarda vardır. Mesela insanlarda, atlarda vardır bu heves. Demek ki bunlar imama bağlı olurlar. Onun için Allah-u Teala afala yanzuruna ilelebele diyerek bu toplumsal duruma haber bahsetmiştir.
onlar bir इसी तरह पर kuyrukta giderlerse aynı şekilde medeni olarak ve birlik sağlamak için bir imam gereklidir. पहली बात हमें याद रखनी चाहिए Unutmamamız lazım. मुताबिक के लिए तो मदनी और इत्तेहादी हालत को कायम Kültürel ve birlik için, kültürel durum için bir imam lazım. Sonra सफर के वक्त bu kuyruk yolculuk anında olur. Onun için dünyanın yolculuğunu kat etmek için bir imam olmadıkça insan helak olur. दुनिया का भी सफर है जिंदगी का इसमें Yoldan एक saparak. इमाम जरूरी है Dünyada bir imam gereklidir. Asıl yol gösteren. Sonra ऊंट ज्यादा बारकश और ज्यादा deve çok yük taşıyandır. Onda sabır bulunur. फिर ऊंट का Sonra onun bir özelliği vardır. Uzun yolculukta कई दिनों का पानी birkaç günlük suyu biriktirir. मोमिन को भी Onun için हर वक्त müminin dahi kendi yolculuğu için daima hazırlıklı içinde olmalıdır. Ve en güzel azık takvadır. फरमाया कि उंदुर Unzur kelimesinden anlaşılıyor ki कि ये देख bu bakmak बच्चों को çocuklar gibi değildir. बल्कि इससे Aksine bundan başkasına tabi olmak dersi alınıyor. Nasıl kültürel ve medeni durum develerde gösterilmiştir ve onlarda imama tabi olma kuvveti vardır. Aynı şekilde insan için gereklidir ki o imama tabi olmayı sevsin, benimsesin. Çünkü develer kendisine hazimdirler. उनमें भी ये Onlarda bu madde mevcuttur. Keyfa hulikatta फवायद जाम bu faydelere işaret edilmiştir. O da ibilin durumundan insan elde edebilir bu faydaları. इस जमाने में Onun için bu zamanda जब हमें अल्लाह ताला bize Allah-u Teala अपने kendi verdiği sözlere göre ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gaybi haberlerine göre Mesih-i Mevud को aleyhisselam'ı bize göndermiştir और हमें ve bize उन्हें मानने ona iman etmemizi bize nasip etmiştir. फिर आपके बाद Sonra kendisinden sonra hilafetin cari nizamı हमें इस इनाम की vasıtasıyla biz bu mükafata değer vermeliyiz. Ve bunun ruhunu bilmeliyiz. Hilafet nizamındaki ruhu anlayabilmemiz lazım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki कि मेरे नाम पर benim adım altında मफहूम बयान manasını beyan ediyorum. Benim adım altında insanlardan biyet alanlar, अफराद fertler gelecekler. यानी Yani hilafet आपकी kendisine tabi, kendi adı altında kendisi naibleri olarak biyet alacak. जब आप Kendi adıyla biyet alınıyorsa तो फिर o zaman hilafetin biyeti और इताअत ve itaat हज़रत मसीह dahi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile birleşiyor. बस ये जो इक़्तिबास Bu okuduğum iktibasta peygamberlik और ve imamet का जो onun alakasını इबल ibil kelimesiyle özellikleriyle beyan etmiştir. इसका वादा Bunun açık anlamı şudur ki कि आप kendisinden sonra खिलाफत के hilafetin cari nizamına bağlı kalmakla हज़रत Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girenlerin की manevi, ruhani bekaları ve kalmaları ve ilerlemeleri vardır. Korunabilmeleri. इसमें जमात की Bunda cemaatin ilerlemesi उसी सूरत में है yalnız şu durumdadır. खिलाफत Biz hilafet nizamına bağlı kalalım. इसी में शैतानी हमलों से Şeytanın saldırılarından korunmanın yolları, malzemeleri de bundadır. हाँ हजरत Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. के इमाम İmam तुम्हारी ढाल sizin siperinizdir. बस इस Bu siperin altında kalırsanız तो बचत के समान korunacaksınız. और ढाल Ve के पीछे siperin रहना altında kalmak şudur ki कि काम kamil olarak itaat edin. अपनी लाइन Kendi yollarınız üzerinde yürüyün. में चलो जो तुम्हारे लिए Sizin için ayrılan yol üzerinden yürüyün. Ondan zerre kadar dışarı çıkarırsanız तो भटक
भटकने का saparsınız. गुमने का खतरा है। Sapabilme imkanınız vardır. Sonra itaat için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ये इरशाद şu sözünü dahi unutmamamız lazım. मन अता Man ata amiri fakat atani ve man asa amiri fakat asani. और जिसने मेरे Her kim benim amirime itaat ederse bana itaat etti. Her kim benim amirime sözünü dinlemezse o benim sözümü dinlememiş olur. Hz. Resulullah'ın amire itaat etme konusunda birçok beyanatı vardır. Onun aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de dahi birçok yerde itaat और फरमाबरदारी emri verilmiştir. Onun için कि यही एक çünkü bir tek sır budur. जो जमाती Cemaatin ilerlemesi için जान bunu bilmemiz lazım. उस शख्स के लिए जानना जरूरी है। Cemaate bağlı olan her insanın onu bilmesi lazım. Onun için bunu anlamak için cemaat üyelerinin ihtiyaçları vardır. Özellikle bugünkü devirde जबकि आजादी burada hürriyet altında उन गलत ख्यालात का इजहार yanlış düşünceler ortaya konuyor. कि क्यों Neden bize पाबंदी क्यों हम पाबंदी biz bağlı kalalım? Niye bizim üzerimizde bu yasaklar konuyor? Niye bizim hürriyetimiz vardır bazı konularda? Ahmedi bir Müslümanın unutmaması lazım. İslam her caiz hürriyeti inananlara vermiştir. Ve ne kadar hürriyet İslam'da varsa başka hiçbir dinde yoktur. Ancak bazı sınırları koymuştur İslam. O insanın kendi ahlakının düzeltilmesi, ıslahı, manevi ilerlemesi ve cemaatin birliği ve cemaatin ilerlemesi içindir onlar. Ve onların sınırları içinde kalmak gereklidir. Burada ben yöneticilere dahi söyleyeceğim. Eğer cemaatin ilerlemesinde yardımcı olmak istiyorsanız ve cemaatin işlerini yalnız büyüklük için, bencilliğini yerine getirmek için değildir bunlar. İtaat konusunu anlayınız. En fazla bunu yöneticiler bunu bilmelidirler. Her seviyedeki yöneticilerin bunu bilmeleri lazım. Eğer yöneticiler bunu anlarlarsa o zaman cemaatin üyeleri kendiliğinden buna dikkat edecekler. Ve her seviyede itaatın örneklerini göreceğiz. Develerin kuyruğuna onların nasıl onlar yürüyorsa imam liderlerinin ayarlarına uyarak aynı şekilde amir dahi, sadr cemaat dahi ve diğer yöneticiler dahi önce kendilerini muhasebe etsinler. Onların itaatin seviyeleri o kadar yüksek midir? Onlar her emre Hazreti Emirül Müminin halife tarafından gelen her emre bağlı kalıyorlar mı? Onu kabul ediyorlar mı? İtaat ediyorlar mı? Yoksa içinden teviller yapıyorlar ve değişik manalar çıkarmaya mı çalışıyorlar? Eğer teviller çıkarıyorsa bu itaat değildir demek ki. Rivayetlerde bir hadise Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanının bir hadisesi vardır. Sokakta yürürken Resulullah'ın bir eshabi Abdullah bin Mesud o oturun sesini duydu, aynı yerde oturdu. Ses duyarak demedi bu camideki içindeki insanlar içindir. Ses duydu ve hemen yere oturdu. Ve yürüyerek ilerleyerek camiye doğru ilerledi. Bir soran birisi sordu. Dedi ki sana ne oldu? Böyle sürünüyorsun. Dedi ki içten ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şu sesini duydum.
Yere oturun. Ben de oturdum. Soran sordu. Bu içteki insanlar için idi bu emir. Dedi ki o benim maksudum değil. Benim için midir yahut yabancılar dışarıdakiler için midir? Hepimiz için midir? Benim kulağıma Allah Resulü'nün sesi geldi. Ben itaat ettim. Benim gayem budur. İşte itaatin yüksek dereceleri bunlardır. Biz bunları elde etmeliyiz. Bazı yöneticiler halifeden bir hidayet gelince bir direktif ona amel ederler. Ancak büyük bir inkibaz ile sevmeyerek amel ederler ve sevmeyerek amel etmek itaat değil. İtaat hemen yapılan itaattır. Kendi düşüncesine sahip olmak kötü bir şey değil ama belli bir muamelede halifenin kararı gelirse böyle yapmalıyız. O zaman kendi düşüncemizi tamamen unutmamız lazım. Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh diyordu ki ben bazı konularda kendi fikrim vardır ve delil ile Hz. Emirül Mu'minine ben düşüncemi ileri sürüyorum. Eğer benim fikrim reddedilirse asla benim aklıma gelmiyor. Niye reddedildi diye. Benim düşüncem neydi? O zaman halifenin düşüncesi benim düşünceme oluveriyor. Kamil itaat ile ben o emre bağlı kalmaya çalışıyorum. Emirül Mu'mininin verdiği emire bağlı kalıyorum. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki imamın eline bir ölü nasıl kendisini temizleyen, yıkan birisinin eline veriyorsa aynı şekilde verin. Ölü sağa sola kaçamıyor ve başkası ona boya abdesti yaptırıyor. Aynı şekilde her insan imamının eline vermeli kendisini. Ve bu derece olursa o zaman hiçbir zaman biat sözleşmesine bağlı kalanlar olursunuz ancak o zaman. O zaman Allah ve onun Resulü'nün söylediği itaat yüksek derecelerini elde edenler olursunuz. Kısacası aramızdan her birimiz biat sözünü vermiş olan yalnız bunu yapmakla kalmayıp kendi ameliyle onun delilini de ileri sürmelidir. Kendi örneklerini yeni gelenler için ve evlatları için dahi ileri sürmeliyiz. Gençlere dahi büyükler kendi örneklerini gençlere de göstermelidirler. Büyükler güzel örnekler ileri sürsünler ve gençler onları görsünler ve ders alsınlar. Ve en fazla bu yüksek derece üstten aşağıya doğru her yönetici göstermelidir. Burada bazı zihinlerde arada bir soru doğuyor. Eğer bu sözler doğru ise bana gelen sorulara bu doğru ise soru soranlar soruyorlar. Kamil itaat belki de zarar vericidir. Ve bu düşünce öyle insanların şu bakımdan bu düşünceleri vardır ki onlar kamil itaatı zarar verici olduğunu görüyorlar ki burada Almanya'da Hitler her emrini kabul ettirdi ve diktatör olarak kaldı. Onun için 2. Cihan Savaşı'nda bir düşünce vardır. Onun için biz Almanya yenilgiye uğradı. Zarara girdik. Küçük düştük. Ben burada her Ahmedi, her yeni gelen
और हर her नौजवान gence açmak istiyorum. कि İmamet ve hilafet और ve डिक्टेटरशिप diktatörlük arasında büyük fark vardır. खिलाफत Hilafet जमाने के zamanın इमाम imamını को मानने के बाद imana inandıktan sonra kurulmuştur. अल्लाह ताला के Allah-u Teala verdiği sözlere göre kurulmuştur. और हर Ve her inanan söz verir. कि हम खिलाफत Biz के निज़ाम को hilafet जारी nizamını yürürlüğe koyacağız ve onu zinde tutacağız. रखें। दीन में Dinde bir cebir yoktur. जब अपनी खुशी से दीन को मान लिया İsteyerek biz bir dine inandıysak o zaman दीन के क़याम के लिए dini yerleştirmek için verdiğimiz sözüne bağlı kalmamız lazım. क़याम के लिए O da her Ahmedi hilafetin ayakta tutulması için bir söz veriyor. Ve o da birlik için gereklidir. खिलाफत की Kavmi birlik için. Hilafetin itaatine şu bakımdan bağlı kalmalıyız कि एक ki इमाम bir की imamın सरपरस्ती में liderliğinde Allah-u Teala हुकूमत को खुदा ताला की हुकूमत hükümeti, Allah-u Teala'nın hükümetini को दुनिया के दिलों में dünyanın बसाने की kalplerine yerleştirmek çabasını yapmalıyız. दूसरे İkincisi diğer Müslümanlar. जो खुदा के İmamsız olan diğer Müslümanlar. और जमात İmamları yoktur. O imam olmadan olanlar. Ve Ahmediye cemaatinin çabaları, जो खिलाफत से वाबस्ता hilafete bağlı kalarak ettiğimiz çabalar, ये सब bütün bunlar hilafete bağlı kalarak edilen çabalar, इनकी bunların başarılarının neticeleri gösteriyor ki इस्लाम की İslamiyet'in gerçek talimatı ile birlikte हकीकी तालीम दूसरे मुस्लिम diğer Müslümanların elinde dahi vardır. Ancak इस्लाम की İslamiyet'in gerçek talimatıyla इन नताइज bu neticeleri elde etmek, कामयाबी başarıyı elde etmek, लड़ी में परोए जाने की hilafete bağlı kalmamız neticesindedir. Sonra hilafetin gayesi हुकूकुल इबाद की अदायगी की तरफ kul hakkına dikkat etmektir. उन हुकूक को मनवाना O hakları kabul ettirmek ve onlara yürürlüğe koymak मुश्तरका ve कोशिश से ortak çabayla उनकी अदायगी onları eda etmeye çalışmak. दीन को Dinimizi dünyadan üstün tutmak için अफराद cemaat üyeleri arasında ये रूह bir ruh yaratmaktır. उनको Onların dikkatini çekmektir. कि दीन Din हर dünyadan daha üstün tutulmalı diye onlara anlatmamız lazım. इसमें तुम्हारी Bekanız ve nesillerinizin bekası da bunun içindedir. Bu ruhu üflemek dahi hilafetin görevidir. तौहीद के Tevhidi yerleştirmek için भरपूर çok çaba sarf etmek, büyük çaba sarf etmek, bu da hilafetin görevidir. जबकि दुनियावी Dünya liderlerinin दुनियावी मुकासद maddi gayeleri vardır. इनकी तो अपनी दुनियावी Onların इनको तो अपनी दुनियावी हुकूमतों की maddi hükümetlerinin sınırlarını बढ़ाना इनका काम है çoğaltmak onların görevidir. इसी की इनको फिक्र पड़ी रहती Ve है onu peşinde koşuyorlar. को अपने जेरे नगीन करना काम है Diğer bütün insanları आप देखें kendilerine जरूरतों से बाहर निकल sınırlarını aşıyorlar. Diğer ülkelerin hürriyetlerini dahi करने की ele getirmeye çalışıyorlar. Ve onları tabi tutmaya çalışıyorlar. İster diktatörler olsun, ister politik hükümetler olsun. Maddiyatı insanların görevi budur. Bunların झूठी अनाम yanlış bencillik और इज्जतों के ve yanlış saygınlık İnsaf için fikirliğe uğranan insafı yok etmek bunların görevidir. जो हमें मुसलमान दुनिया Bunu में नजर Müslüman आती है, dünyasında da ve diğer dünyada da görüyoruz. कौन सा Hangi diktatör diktatör है vardır? जो अपने मुल्क Kendi की रियासत ülkenin halkı ile से जाती ताल्लुक kişisel alakası dahi olsun. Halifenin का तो दुनिया में फैले हुए dünyada yayılı olan her kavim
और हर नस्ल Ve her nesildeki insanlarla kişisel alakası vardır. Onların mektupları gelir मामलात का ve kişisel muameleleri zikredilir o mektuplarda. इन Bu रोजाना के günlük खतूत को mektuplara bakarsanız तो दुनिया वालों dünya के लिए insanları ये için नाकाबिल यकीन inanılmazdır bu. ये Bu खिलाफत ही है hilafettir. जो दुनिया में रहने Dünyada वाले yaşayan बसने वाले रहने वाले हर her हिंदू की Ahmedi'nin तकलीफ को eziyetine önem veren. Onlar için खलीफा halife dua eder. कौन सा दुनियावी Hangi लीडर है dünyadaki liderdir? जो बीमारों के लिए Hastalar दुआएं için करता dua eden. है? कौन सा Hangi लीडर है liderdir? जो बच्चियों के Kızların अपनी कौम के बच्चियों के रिश्तों के लिए evlendirilmesi जो için जवान और huzursuz olsun ve dua etsin. कौन सा लीडर है Hangi liderdir जो जिसको फिक्र हो ki बच्चों की तालीम çocuklarının tahsili için üzülsün? सेहत के इदारे भी Hükümet खोलती de bu gibi kuruluşları açar. हैं, तालीम को Sağlık मुहैया करती हैं, kuruluşlarını da açar. Bilgi verir. बच्चों की Talim, तालीम terbiye dairelerini Dünya açar. hele Fakat mi? dünyada yayılmış olan उनकी çocuklarınları सिर्फ आज yalnız bugün halife düşünmektedir. Ahmediye cemaatinin üyelerinin ही वो खुशकिस्मत हैं üyeleri şanslıdırlar ki halife daima onlar hakkında üzüntü duyar, düşünür. खलीफा वक्त को Onların sağlığını düşünür halife her zaman. रिश्ते के Evlilik meseleleri vardır. Kısacası hangi mesele olursa olsun दुनिया में फैले हुए हैं dünyaya da yayılı olan Müslümanların, Ahmedilerin kişisel olsun, cemaatten olsun öyle bir mesele yok ki halife bilmesin ve onun halli için ameli çaba dışında Allah-u Teala'nın huzurunda inmesin ve ona dua etmesin. Ben dahi ve benden önceki halifeler dahi aynısını yaptılar. Ben bir plan çizdim. Birçok işin halifeye bu Allah-u Teala işleri vermiştir ve biz onu yapmalıyız. Dünyanın hiçbir ülkesi yoktur ki orada gece yatmadan önce düşünce gözüyle ben gitmeyeyim. Ve onlar için gece uyurken ve uyanık iken dahi dua etmeyeyim. Ben bunu şunun için söylemiyorum ki bir minnettir size. Bu benim görevimdir. Allah-u Teala bana bundan daha fazla görevimi yerine getirmemi bana nasip etsin. Söylemem şu gayesi vardır. Hilafet ve dünya liderlerin arasında mukayese yapmak mümkün değil. Bu yanlıştır. Bazen dünyadaki liderlerle ben yalnız onların günlük postaya dahi bahsettiğim zaman şu kadar postaya bakıyorum bürodan ve insanların mektupları hayret içinde kalıyorlar. Bu nasıl mümkün? Onun için bir mukayese asla yapılamaz. Bazılarının yanlışlıklarını da gidermek istiyorum. Daha önce de ben biat şartlarının hutbeleri arasında detaylı olarak ondan bahsetmiş bulunuyorum. Her Ahmedi halife ile onun maruf kararına bağlı kalacağını, ona itaat edeceğini ne söz verir. Bazı insanlar zannederler ki maruf tanımını kendileri yapacaklardır. Onlar bilsinler ki marufun tanımını Allah-u Teala ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yapmışlardır. Bu önce yapılmıştır bu tanım. Maruf karar odur ki Kur'an ve sünnete bağlı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gaybi haberine göre Allah min acil nübüvvet kurulacak olan hilafet
जो नबूवत कायम Nübüvvetin yolu üzerinde kurulacak olan hilafet, sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüne göre ये दायमी भी है। ebedidir o ve sizin işinizi daha da ilerletmek içindir. वो कुरान और O सुन्नत के Kur'an ve sünnete aykırı खिलाफ वो काम bir करेंगे iş yapamaz. Mümkün değil o hilafet और यही ve maruf olan da odur. Maruf Maruftan değil. murat budur. बस Onun için इताअत के itaat बगैर olmadan और कोई रास्ता başka bir नहीं yol है। yoktur diğer insanlar için. या Yahut फिर कुरान और Kur'an सुन्नत ve से खिलाफ करने वाले sünnetten साबित करें kaçanlar söylesinler ki halifenin filan kararı या फलां yok काम filan işi कुरान और Kur'an सुन्नत ve की sünnete aykırıdır. या ये Burada भी şunu da कहा söyleyeyim. कि आ Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu dahi beyan etmiştir. कि खुलफाए राशिदीन Hulefai Raşidinin amelleri ve kararları sizin için itaat etmeniz lazım onlara. Onlara göre hareket edin. बस ये साबित करने Bunu के लिए ispat कि etmek फैसले için गलत ki हैं, bu kararlar yanlıştır. बहुत कुछ सोचना Çok होगा। düşünmeniz lazım olacak. जमात में Cemaat रहते हुए içinde kalarak Belki eğer bir şey baktığını söylemek istiyorsanız तो फिर अदब के o zaman दायरे में edep dairesinde रहते हुए kalarak खलीफा को halifeye yazmanız lazım olacak. Yazabilirsiniz. İzin vardır. इधर उधर बातें Sağa करने की sola söz söylememeniz lazım. जरूरत नहीं। यहाँ से Buradan वहाँ बैठ orada burada oturarak गलत किस्म की अफवाहें फैलाने की yanlış जरूरत नहीं। şayaları ताकि yaymamanız lazım. समझने वाले की समझ Eğer düşünenin düşüncesi yanlış ise खलीफा वक्त halife onu uzaklaştırabilir. और अगर Eğer समझे zannederse कि जमात ki के cemaatin सामने önüne dahi bu hatayı koymam lazım, o zaman bütün cemaate de söyleyebilir. जमात Cemaat çoğalırsa o zaman münafıklar dahi kendi işlerini yapmak isterler. Hasıdlar dahi kendi işlerini yaparlar. Hilafete asıl vefa budur. Ki onların planlarını her yüzeyde başarısız kılın ve hilafet aleyhinde kötü zanlarda bulunuyorlar insanlar ve onları yanaştırmayın kendinize. मौलवी शेर अली साहब का एक वाकया है। Hazreti Mevlana Şer Ali radıyallahu anh'ın bir करने के लिए वो hadisesi vardı. Kur'an-ı Kerim'in tercümesini İngiltere'ye geliyordu. Bombay'den gelecekti. वहां पहुंचे Bombay'a geçti. Cuma günü geldi. Cemaat ricada bulundu. कि Bugün Cuma'dır. Cuma hutbesini siz verin. Kadiyan'dan geldiniz. Eshablardansınız, büyük zatlardansınız. Biz de sizden feyiz almak istiyorsunuz. Cemaat dahi bilmiyordu. Kendisini önce görmemişti ve kendisi de tanımıyordu. O cemaati hutbe verdi ve dedi ki siz beni tanımazsınız. Bazı kimseler beni daha önce görmemişlerdir. Siz beni Cuma için söylediniz. Bugün imamın olarak kabul ettiniz. İslami talimat şudur. Eğer imam namaz kıldırırken bir hata yaparsa siz Subhanallah demelisiniz. Eğer imam ıslah ederse iyi. Sizin göreviniz eğer ıslah etmezse ve namazını devam ettirirse sizin göreviniz kamil itaat ederek onunla birlikte oturup kalkmaktır. Sizin hakkınız yok ki kendi namazınızı ayrıca eda edin. Ondan ayrılarak aynı şekilde oturacaksınız, aynı şekilde eğileceksiniz, aynı şekilde kalkacaksınız. Ondan sonra dedi ki eğer gelip geçici imamette itaat o kadar bağlı kalmamız gerekliyse, o kadar seviyesi varsa o zaman halifenin biyetine girerek siz söz veriyorsunuz. Ve isteyerek söz veriyorsunuz. Onda ne kadar itaat gerekli olacak? Siz karar verdiniz, düşünerek biyet ettiniz. Onun için unutmayınız. Biyet sözünü yerine getirmek için itaat pek gereklidir.
pek önemlidir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki itaat öyle bir şeydir ki eğer insan onu tam olarak benimserse insanın kalbinde bir nur ve lezzet ve ruhta lezzet olur. Bir nur gelir. Mücahidelere o kadar gerek yoktur. Mücahidata fazla gerek yoktur. Ne kadar itaat gerekliyse ancak şart şudur ki tam itaat olsun ve zor olan da budur. İtaatta kendi nefsin arzularını kesmeniz lazım. Yoksa itaat olamaz. Ve insanın istekleri öyle şeydir ki çok büyük tevhide inananların kalbine dahi put olarak girebilir. Tevhid iddiasında bulunanlar dahi itaatten bazen dışarı çıkarırlar. Put hazırlarlar. Dedi ki hiçbir kavim olarak isimlendirilemez ve onlarda millet ve birlik ruhu üflenemez. Onlar itaat usulünü benimsemedikçe diyor ki düşünce ihtilafını terk edin. Onu terk edin ve bir kimse itaat edin. Allah-u Teala itaatini emretmiştir. Sonra hangi işi istiyorsanız o iş olur. Allah-u Teala'nın emri cemaat üzerinde olur. Bunda sır şudur. Allah-u Teala tevhidi sever ve bu vahdet yerle kurulamaz. İtaat edilmedikçe. İslam tarihinde biz görüyoruz. Eshablar radıyallahu anh kamil itaat neticesinde kendi kellelerinin uçurmasına dahi izin verdiler. Ve birkaç senede İslam yayıldı dünyaya. Bu itaat idi bunun arkasında. Sebep şudur değil ki savaşlarla İslam yayıldı. Sebep gaye şudur ki onlar tebliğ dahi yaptılar. Ve eğer savaş yapma gerekiyorsa düşmanın çokluğuna ve sayılarına ve saldırılarına bakmadılar ve onlar ashabların işine mani olamadılar. İtaatin ruhu vardı onlarda. Çok düşmanın önünde dahi durdular eğer gerekirse. Buna mukabil biz görüyoruz ki Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'a inananlar itaat örneğini ileri sürmeyerek 40 seneye kadar mükafattan mahrum kaldılar. Onun için eğer ilerlemek istiyorsanız bu zaman için dahi, bu çağ için dahi bu çağın cihadı terbiye cihadıdır. Sonra bu öyle bir cihattır ki tebliğ ile olacaktır. Halifenin arkasında yürüyerek olacaktır. Ona bağlı kalmanız lazım. Amel etmelisiniz. Ki onun misali Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ibil yani develerin örneğiyle izah etmiştir. Kendi ikinci fıtratı itaati yapmalısınız. Hatta her şey üzerinde imamın itaatini üstün tutmalısınız. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın tefsirinin ışığı altında daha da ilerletiyorum ben sözümü. Felaketten korunmak ve sapmaktan korunmak için dahi itaatin yüksek seviyelerini yüksek seviyede tutmalısınız itaatinizi. Hilafet ile birlikte ona bağlı kalarak ancak sabır ile zorlukların içinden geçebiliriz. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki zorlukları geçerseniz sabır ile hilafete bağlı kalarak geçebilirsiniz. Ahmediye cemaatinin muhalifleri bizi ne kadar basarlarsa, kendi düşüncelerine göre bize ne kadar baskı yapmak isterlerse ve ne kadar zorlukları bizim için çıkarırlarsa, kendi fikirlerine göre bizi sona erdirmek için çaba sarf ederlerse Allah-u Teala bize buna rağmen
हमारी मंजिलों की तरफ इंशाअल्लाह ve menzillerimizi bizi götürecek inşallah. Ama şart şudur ki itaat ve kamil itaat olsun. Bugün biz görürüz ki diğer Müslümanlar Kur'an'a ve sünnete inandığına inanıyorlar. Amelin iddiasında da bulunuyorlar. Söylediğim gibi. Fakat biz onlarda sabır ve tahammül göremiyoruz. İslamiyet'in adını çıkarmak dışında onlar ne işi yapıyorlar? Hangi işi yapıyorlar? Onun için onlar yalnız bugün Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinin özelliğidir. Biz sabır ve tahammülün örneklerini ileri sürüyoruz. Bunlar övülmeye değerdir. Zorluklara katlanmanın öyle örnekleri ileri sürüyor ki ilk Müslümanlarda biz görüyoruz. İlk devir Müslümanlarında. Ve ahirine minhum lemma yelhaku behim min konusu aydınlanıyor bu zaman için. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki, deve yol için su birikir, gafil olmaz. Ki ben ihtiyaç anında suyun eksikliğini nasıl gidermeliyim? Suyu biriktirir ki suyu kullanabilsin ihtiyaç anında. Dedi ki mümin dahi yolculuk için daima hazır olmalı ve dikkatli olmalı. Ve bu hazırlık nasıl olabilir? Azık ile. Azık bulundurulmakla ve mümin dahi bu dünyada söylediğim gibi misafir gibidir, yolcu gibidir ve en güzel azık mümin için takvadır. Bunun için amellerinizi ve ibadetlerinizi öyle renkle renklendirin ibadetlerinize, amellerinize. Öyle bir renk ile renklendirin ki bizim için en güzel azık olsunlar. Bu zamanın imamına inanarak manevi suyu biz ele geçirdik. Bunu korumak ve bundan istifade etmek artık bizim görevimizdir. Onun için bu gayeyi dahi her Ahmedi düşünmeli. Ne kadar şanslıdırlar. O öyle insanlar ki kamil itaat ile zamanın imamının sözlerini dinliyorlar ve onlara göre amel ediyorlar. Ve bu sözlerdir hilafetin mükafatından feyiz bulan yapabiliyor bir insanı. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de hilafetin feyizinden feyiz bulanlar öyle insanların olduğunu beyan etmiştir ki ameli salih yapanlardır onlar. İbadet edenlerdir. Tevhidi ayakta tutanlardır. Ve bu insanlardır. Takvayı benimseyenler. Takva üzerinde yürüyenler. Bu sözleri göz önünde bulundurarak biz nasıl diyebiliriz ki hilafet maddi gayeler dahi kapsamındadır. Yahut hilafetin gayesi dahi dünyadaki insanlar gibidir. Hilafet dünyadaki gayeleri ele geçirenlerin maneviyetiyle zerre kadar alakası olmaz. Onlar bütün maddi ve dünyalı insanlarla birçok defa yine başarıya ulaşamazlar. Bütün bu malzeme olmasına rağmen. Onların maddi gayeleri tamamlanmaz. Başarı odur ki son zafer insanın eline gelsin, o onlara nasip olmaz. Fakat Allah-u Teala'nın rızasını ele geçiren ve takva üzerinde yolunda yürüyenlerin gayeleri maddi bir gaye değil. Kamil itaat ile Allah-u Teala'ya yaklaşmak ve takvada ilerlemek olur onların gayeleri. Bizim gayemiz Allah-u Teala'nın hükümetini dünyaya yerleştirmektir. Kişisel bir fayda söz konusu değil. Tevhidin bayrağını dalgalandırmaktır bizim gayemiz. Dünyanın kalplerini fethederek dünya insanlarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağının altına getirmeliyiz. Bu gaye için bizim tebliğ programlarımız ve diğer programlarımız vardır. Onu elde etmek için bizim dualara dikkatimiz vardır ve olmalıdır da.
Onun için hilafet bu gayeleri elde etmek için iş yapıyor. Fakat söylediğim gibi bunun için bu ruhu anlamak lazım. Hilafet nedir? Ve bunu insan ancak kamil itaatten bağlı olarak bunu anlayabilir. Ona inanmakla inanabilir. Her ne kadar kendisini bilgisli ve düşünür zannediyorsa, eğer itaat yoksa, ne Ahmediye cemaatinde onun bir yeri vardır, ne de onun bilgisi ve aklı dünyaya manevi bir fayda verebilir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu cümlesini daima ezberimizde tutmamız lazım. Hatırımızda tutmamız lazım. İnsan için gereklidir ki imamın tabi olmayı kendisine şiar tutsun. Onun için her ne zaman tam olarak halifeye tabi olmak ve ona itaat edersek, halife tarafından gelen direktifleri ve emirleri, buyrukları göre amel edersek ve onların değişik sebeplerini ortaya çıkarmaktan vazgeçersek, o zaman bilgimiz dahi, aklımız dahi Allah-u Teala'nın rızasını elde ederek meyve verici olacak ve meyve verecektir. Meyve veren olacaktır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tefsirine bağlı kalarak diğer ayetler, demin okuduğum ayetlere bakarsak daha da açılıyor. Manevi yüksekleri dahi insan ancak Atiullah'a ve atiur Resul'a ve ulil emre minkumun konusunu anladığı zaman onlara dokunabilir, onlara ulaşabilir. Ve söylediğim gibi yöneticiler genellikle ulil emir zannederek itaat ettirmek için hakları yoktur. Kendileri tam olarak hilafete itaat etmedikçe ve değişik anlam çıkarmaktan vazgeçmedikçe, aksine halifenin her kelimesini kendisine itaat etmemiz lazım diye ona göre amel edilir. Bazen bazı muameleler araştırmak için gönderilirse ilk çaba şu olur ki anlayalım ki kim şikayet etti. Doğru mudur değil midir ona bakacağınıza. Eğer doğruysa tedavi edilmeli, halledilmeli ve eksiklik giderilmeli ve yanlış ise yanlıştır diye rapor verelim. Sonradan araştırma yapılır. Önce kimdir şikayet eden? Hiçbir yöneticinin bununla alakası olmamalı. Kim şikayet etti ve kim bilgi verdi? Sizin göreviniz şudur ki rapor verildiği zaman, rapor için gönderildiği zaman araştırın ve bana bilgi verin. Halifenin bir emrini anlayamazsanız söylediğim gibi açık olarak orada şunu söyleyeceğinize, bunun anlamı şudur ve odur anlamı bana sorun yazarak. Bunun biraz daha fazla izahatı lazım bu sözün. Biz anlayamadık. Bunun anlamı nedir? Aynı şekilde her cemaat üyesi için dahi gereklidir. Kamil itaat etsin. Kamil olarak her insan kamil itaat ederse manevi yüksekliklere ayaklarımız ilerleyecek. Bu ayetlerin anlamı budur. Adımlar. Onun için Allah-u Teala der ki manevi yüceliklere giderseniz imanınız dahi kuvvetlenecek. Nasıl dağlar gibi. Nasıl dağlar yere çakılıysa ve imanın kuvvetinin neticesi şu olacak ki siz yerde İslamiyet'in mesajını yayarsınız. Sizin ilerlemeniz inşallah doğuda dahi olacak ve batıda dahi olacak. Avrupa'da dahi sizin olacak ve Asya'da sizin olacak. Amerika'da sizin olacak ve Afrika'da sizin olacak. Avustralya'da da İslamiyet'in bayrağı dalgalanacak ve adacıklarda da İslam'ın bayrağı dalgalanacak. İslamiyet'in yayılması konusunda bir şey daha söylemek istiyorum. Bir itiraz edenin bu sözünü dinleyerek ben duydum burada.
birisi itiraz etti. आप में से परेशान हो जाते हैं Bazen üzülüyorsunuz. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh söylemiştir. कि Almanya zafer edildi. Avrupa zafer edilecek. Eğer Almanya zafer जैसा पर बैनर लगा हुआ था iyi zafer किसी ने देख कर ये biz गोया आप ona यहाँ yenersek. जर्मनी को फतह Birisi करना है dedi ki siz onu yenmek için buraya geldiniz. Bu bayrağı, bu yazıyı görünce. का नारा आप लगाते Tabii हैं, ki उसके siz बाद लेकिन खतरनाक böyle bir elbise giydiniz. Kolay bir elbise. Yumuşak olmayı göstermek istiyorsunuz. बात कहने वाले Ama की वजह से bunu söyleyenin dahi बेअक्ली है। akılsızlığıdır yahut yaramazlığıdır. Eğer yaramazlığı ise तो खतरनाक tehlikelidir. इस तरह Böylece मुसलमानों के Müslümanlar aleyhinde kışkırtılıyorlar ve cemaat aleyhinde kışkırtıyorlar insanları. खिलाफ और Ve söyleyen, söz söyleyen, anlatan dahi bilgisizdir. और Ve boşu boşuna üzülmüştür. कि इस सवाल Bu से soru ile kim bilir ne olacak diye. Genel olarak buradaki insanlar, yerel insanlar, Almanlar akıllıdırlar ve anlarlar. कि जो Bu cemaat dünyada मिशनरी काम muballik misyon işlerini yapıyor. İslamiyet'i yayıyor ve cemaat insanlara hizmet ediyor ve İslamiyet'in tebliğini yapıyor. Şu gayesi şudur ki İslamiyet'in güzel talimatı dünya insanlarına anlatarak onları İslam'a yaklaştırsın और इसमें ve İslamiyet'in kapsamına alsın onları. पता के लफ्ज़ से कतन ये जाहिर Zafer kelimesinden, fethi kelimesinden illa kılıç kullanacağız diye mana çıkmıyor. Yahut hükümetleri ele getireceğiz demiyoruz. Biz diye ilan ediyoruz ki din konusunda bir cebir caiz değil. Her insanın kendi meselesidir. Onun için hiç üzülmememiz lazım. Söylediğim gibi हम दुनिया biz dünyada tebliğ görevini yapıyoruz. Almanya ne ve Avrupa ne? Biz bütün dünyayı ele geçireceğiz inşallah. Onlara zafer kazanacağız onlara karşı. Ama kılıçla değil, onların kalplerini fethedeceğiz. İslamiyet'in güzel talimatı ile insanların kalplerini fethedeceğiz. Eğer Hz. Müslim bu cümle söylediyse bu Alman milletinin büyüklüğünü beyan ettiğiydi. Bir Alman Nev Ahmedi'nin daveti üzerinde bu cümleler söylenmişti. O zaman Alman Ahmediler oraya gittiler ve Avrupa'daki Almanya Avrupa'nın lideridir. Onların büyüklüğü beyan ediliyor. Avrupa'nın lideri var. Onların liderliklerde bir özellik vardır. Eğer onlar İslamiyet anlarsa zannedilir ki bütün Avrupa'yı anlatabilecekler ve bütün dünya, bütün Avrupa bunların sözünü dinleyecektir. Hz. Müslim Mevud'un bu sözü doğrudur. Bugün bu ispat ediliyor. Avrupa Union vardır. European Union. Avrupa Birliği. Orada Almanya'nın özellikleri vardır her yerde. Şimdi bunda ne kılıç söz konusudur ne de bir zorbalık. Aksine İslamiyet'in güzel talimatı, sevgi talimatı ve Allah-u Teala ile alaka kurmaktan biz bahsediyoruz. Bu talimatı insanların kalplerine yerleştirmekten bahsediyoruz. Biz bazen de biz caminin temelini atıyorduk. 400'den daha fazla insan vardı, yerel insanlar, Alman misafirler. Ben özel olarak İslamiyet'in talimatıyla ilgili olarak orada söz söyledim. Her birisi hemen dedi ki bu mesaj bizim kalbimizin sesidir. Dediler ki biz İslamiyet'i anlama fırsatını ele geçirdik bugün. Eğer biz onun için unutmamamız lazım. Eğer Allah'tan yardım dileyerek İhlas ile vefa ile işimizi yaparsak o zaman gelecek nesillerden insanlar İslamiyet'i kabul edecekler ve cemaate girecekler. Kime Allah-u Teala lütfederse İslamiyet'i kabul edecektir. Onun için korkmamanız lazım. Üzülmemeniz lazım. Ve çekilmemeniz lazım. Çekinmemeniz lazım. Müdafalı olmamanız lazım. Savunmamanız, korkuyu belirtmemeniz lazım.
na dünyavi hukumete hemara Dünyada hükümetler bizim gayemiz değil ve biz onlara muhtaç değiliz. Allah-u Teala'nın sevgilerini insanın kalbine yerleştirmek, Allah-u Teala'nın önüne insanların eğmesini sağlamak bizim görevimizdir ve bu görevi yapacağız ve bu gayeyi yapmak için ve bu gayeyi ele geçirmek için her Ahmedi'nin hilafete kamil itaate bağlı kalması lazım. Allah-u Teala her Ahmedi'ye onu nasip etsin. Her Ahmedi hilafete bağlı kalsın dua ediyorum. Allah-u Teala onu her Ahmedi'ye nasip etsin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر